A gha te wa gha wi iyobọ. A gha te wa gha wi iyobọ. Ẹse na gbinna yi. Ee, udazi ne erha mwẹ, a ma nene agbọn ni san. Wa la wo wo. Iye ko wẹ gaga ibolo. Ena ya yo iha. Wẹ rhunmwuda evba ghi ogun. A gha wi iyobọ. Ye, a ma ghi ru ogun. Ọnọna ne ọ si oghọn rre. Ọnọna ne ọ si igbinna rre. Ọ ma te khẹke ne ọ gha ye rria. Wa la wo wẹ wo wẹ wo. Ọse ne ọ wẹ irẹn rhie ẹto, ọ wẹ irẹn gha sẹ ẹto, irẹn gha werriẹ ekpere. No, no, no. Please, Mama. Ọ̀rẹ́ mi, wanna relax. Iran kue ẹn. No, no, no. Ko, no, no, see. Na wa be we, you know, I say, man. Eh? Hey, ọmọ dọkpa, ati ọmọ dọkpa ina mu. Ba te ni ti o. Ṣùgbọ́n, na mu, rhunmwuda, na ba wa sọrọ. Ma gu ẹn ne wa ti wẹ ne wa yu wẹ mu. Ma sẹ ti ti wẹ, ma nọ, ma nọ wa, ma nọ wa wẹ, ma wa wẹ, ma yere. Iyere. Mẹ vbe avbe owa, ọ gha gba bi. Te mwẹ nian. Mẹ ne bọ, mẹ bọ ye, ọ vbe yan wẹ mẹ. Te mwẹ. Iyobọ. Okay. Mẹ ne si, mẹ na ti wẹ aje mẹ. Ga, ma i miẹn ẹghẹ ya gu ẹre gu ẹre gu. Ebe ne a ya miẹn ẹghẹ gu. Ọ ma wẹ ba ruọ, zẹ vbe sẹ. A vbe ke ma sunu. Wa vbe gualọ ọmwa ọkpa ni, wa vbe rrọọ, ẹ, ne wa lele mẹ ghi rre gbọnọ. Wa miẹn wẹ yọ, emwi na wa ye mwẹ, ọ vbe ya wa guẹ. Sẹ na tie wa dia. Ikue yọ. Ikue yọ. Ikue yọ. Ikue yọ. Ọsẹ ima na tie wẹ ghe ne de na ọsẹ gha rre ra. Ege ma hu. Te wa tie ọmọ wo. Ya ese emwa ni kpa, igho ne ọ ka rre igho ne ọ rre otọ. Erriọ a wa wẹ, ya wa sẹ baba ka wa miẹn igho ne ọ kan mwẹ mwẹ. Vbe ọ ma rhie mẹ, ekhekhe a wa rre, imu ne iran zẹ wẹ egbe mu ni. Erriọ wa nọ ye, a ka osa. Ọ wo sa gbe. Akhuẹ, erriọ ovbi irẹn khuọnmwi, iyakhue, erriọ iran khuọda fi iwinna. Ughe na, o, ẹ miẹn ẹdẹ ne vbe miẹn ẹmwẹ ta. Ọ ya wo sẹ ne I ya hin. Wa do vbe dian o. Kọye. Wa rhie okua. Kọye. Kọ. Kọye, bo. Ivie nọmọ nọmọ. Kọye. Vbọ ye na? Ẹ si. Ye tota. Ẹgbokhuo, ẹgbokhuo ivie ki. Ya rhulẹ a de ni. Kọ. Edian vbe ye. Ọ wa ye ẹse. Mẹ a vbe ye nẹ kiban. Ọni ka vbe ẹwẹ nẹ kẹdẹ, akhua ikẹn. Akhua nẹ de kẹmẹ, ọni kẹdẹ kpa wa rre. Erriọ nọ, ọ ya hẹ wẹ. Ẹ, ya wa le vbe na khua wa, ya vbe le vbe, ya vbe le vbe. Ẹ nọ, ye, kọ vbe ye mẹ. Ye, I ya ye uwẹ ẹmwẹ ọsẹ mwẹ. I wa ẹmwẹ vbe mẹ. Ivie, ọ gie ugbo mwẹ. Ọ wẹ ne u si usi, iran rẹrẹ tie wẹ. Ọ tie wẹ vbe ivẹ. Iwẹ Imose ẹ. Egbe ya. Ọmọ ma ma gbe. Ma gbe. Ma gbe. Kọ vbe mwẹ. Kọye. Deghẹ uwẹ. I vbe tama ẹn na wẹ ọ zẹ vbe egbe nene mwẹ. Deghẹ uwẹ, dia ghẹ khian ghẹ ẹvbo na. Kọye. Ivie nọmọ nọmọ. Ọma. Ọma hia sẹki. Ọma wẹ a do. Ọyọ ni je mẹ. Ya zẹkpẹ ye. Kọye. Ẹdọ ma gbe mẹ. A rhie gate vbe ẹre. Osagbọn vbe ro. Ro, mẹ sẹtin ya fian rhunmwuda uwẹ. Ya ghe ọmwa ne ọ rre gate. Ne ima di wẹ. Ọmwa ne ọ rre gate mu la owa. Ọna i gha ro yi o. Ọ fiọ. Imẹ ọna gha ro yi, ne ọ wa fiọ ne uwu fua. Ima ọni ewu o. Ovbi ẹvbo rrie ẹvbo. Nọ rre emwi ma ma sẹ wẹ. Osagbọn vbe ro. Ne I gha ma wẹ, ẹ i ghe ẹmwẹ mẹ vbe ya ya bọ evba na. Epala, Ẹgui, I te gualọ iyobọ. Ẹ? Iyobọ. Uwẹ gualọ iyobọ. Ọ gha na gbe ẹkun na wa. A de kenu ke de iyobọ rre owa na. Epa, mudia ni akpẹ ko, ima gba gbe a. Emwa ya gie ma mwẹ na. Ọ gie ma mwẹ wẹ, I yerre emwa na iyobọ ke ọ si ọre ghe ya. Iyobọ. Ọ wa na ye mẹ. Ọ gie ma mwẹ sẹ. Ivẹ yọ. Ah, wẹ ma rẹn mẹ, ẹ ghi vberriọ. Ma na, ọre emwa ni yan ẹvbo na. Mẹ ya tie Musa, ọ yi igho ghagha. Aro, ọ ta ghere mẹ wa yọn wẹ, ya wa ta ghere Osa ya guan, ọ ta gbọta dee, Osanobua dee, fi werriẹ, fi werriẹ, wa rhie igho rre na ya jọ, na rre Osanobua, wa vbe tua kporu. Aye kẹrù kete. Okay, okay, papa, la re. No, ko wẹ, wa talọ, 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 ẹ yọ. Wẹ gualọ, yọ na vbe ya di mẹso. Iyobọ. Aha. Iyobọ. Iyobọ. Ọ wa gaga momo te. Wọn. Oye dẹkpo. Ọ wa iro wa. Asa. Lare, lare, lare o. Iyobọ lala. Gbe, yehu, yehu. Epa, epa, gbe, kpolo, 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 epa. Epa. Yae. Ene ta na mwẹ go. Ọre. Wẹsẹ, wẹsẹ, wẹsẹ. Wa bọ wa. Ọbọ khian. Yeah. Iyobọ. Ọbọ khian. Yeah, yeah. Yeah, yeah, ẹ mọ ko wa sha o. Okay. Iyobọ, amẹ. Bye bye. Baba we go. Iyobọ mwẹ. Iye na. Mẹ wẹ mose. Ina rọ, ọ i mu ẹre, mu ẹre. Ẹ i wa gualọ khian. Ẹ i ya. De hẹn rre nọ? Ba le yan ba. Kẹ, vbene wa bẹghe wẹ na, ọ ye wa sẹ, ẹko wa vuọn mwẹ. Yeah. Wẹ ẹdẹrẹ ọmọ mẹ ghẹ ya guan. Wa mẹ wa guan kere ọna ya just mẹ. Na wẹ ni do gualọ wẹ a dia. Wẹsẹ. Sẹ wa. Wẹsẹ, ọ na do sue ima. Kọ, wẹsẹ kakabọ. Vbene I ru ni. Ẹhẹn. Iso wa wẹ nẹ vbe na. Iyobọ. Wa hẹn vbe a die owa mwẹ na. Ẹn, a do tọ. A do tọ. So the what's it called? Oh, yeah, what's it called? Oh, yeah. Ivie mẹ nọ, Ivie. Ivie, do mẹ. Kọ mi mẹ, o je. Ye yo erha rre nẹ. Kọi. Ivie. Deghẹ ne u ya ẹwẹ na. Ẹwẹ vbe mwẹ lahọ. Ima na wẹ nuẹn, dọmọ, ma khian ti wẹ nuẹn. Mo kpa rre emwa, gu wa vbe a wẹ nuẹn ye. Yes. Uwẹ mu rre nẹ dia ghe rran, I ma lu ẹre. Kọ vbe mwẹ, I lu ẹre. Ọrọre. Ọ ma ye ya zẹgiẹ sẹ owa ne a guẹlẹ evbare. Osanobua deba wẹ vbe mwẹ, ọ mwẹ sisi. Kọi. Kọi. Wẹ sẹ mọ. Kọ. Odẹ na ne I ta na, emwi ye mwẹ vbe ọda nọ, I ho ne I tama. Oh, iro ne ọ ma wa nọ. Ọ mẹ si hu. Ọmọ ne ọ zẹ vbe tota, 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 tota. Ọ ye vbe fian ẹre. Ọ mẹ si hu. Then wetin we are here? Akhuẹ, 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 akhuẹ. Wa ma, emwi ne ọ sunu, a gba yo. Emwi ke na wa vbe de wa wa vbe mẹ auntie mẹ. Rhunmwuda mẹ te vbe zọ ye ne vbene iran ya ye odọ. A gba yo, a ke a hian ya dẹlẹ emwi eso viọ ne viọ ye kpo. Emwi viọ ni yo. Italẹ mwẹ rọ. Wẹ a sẹ ni oko. Tota ne mẹ ya wa wọ yẹn. Eo, uwẹ a ta na re, wa ko vbe khian si wan sẹ ne uwa ma gbe. Ei, ei, degbe tẹ. Lare. Uwẹ khian tama imẹ wẹ, ene uwa ma gbe si wan sẹ a ko vbe khian. Imẹ a ta yi, eo, imẹ a ta si nẹ wẹ ma o. Hey! Baba wey dey smell no ga. Mudia. Eo. Uwẹ khian tama imẹ na wẹ, ene uwa ma gbe si wan sẹ. Wẹ ma ko vbe khian. Ni the international league. Hey! Uwẹ na te international league. Ene uwa ma gbe no ga. U yere wẹ, ọ khian te ka mu ẹkete vbe arriọba, gbe ma rẹn. Iwe akobeghian, ọ si wan sẹ ne u mẹ gbe. Wa ta na yi? Ene uwa ma gbe ne baba. Baba wey dey smell. Ima ye ni gu ẹ, akobẹ ni mẹ ha na. Wọ wa eva. Akobẹ o, ne uwa ma gbe o, ne ẹguae si wan rhie eva. La, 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 la. Iyobọ ẹdẹ gui. Ya nọ owa ọtakpa. Eo, uwẹ a tama imẹ wẹ, ene uwa ma gbe ne imẹ rẹn, ne ima wẹ gba khian nẹ, e te irẹn kẹkan, ma gba rhie vbe ẹvbo ọkpa nẹ, ọkpa ọkpa ma rhie vbe ẹvbo nẹ. Uwẹ a tama imẹ wẹ, akobẹ khian ne ovbi okha nodẹ. Ọ i sẹ ne uwa ma gbe. Fianfian vbe wẹ. Yobọ! Gẹgẹ, madam yo. Akobẹ ọ si wan o, ene uwa ma gbe ọ si wan o. Iran eva gua su. Wẹ gu tama o, iku ni gha rrie, iyọ gha kobẹ o, iyọ wẹ ne uwa ma gbe. Iran ghi si wan, e ya gha lighi. Uwa eva na. Ọma. Wa tota. Udia ni nọ uwa ọtakpa. Hey. Eo, uwẹ wẹ ni, uwẹ khian tama imẹ na wẹ. Wa ta. Akobẹ khian si wan sẹ ne uwa ma gbe a, wa ta. Ọmọ Jesu sọ ya. Iwa ghe o. Ọma, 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 wa danmwehọ. Uwa khian wẹ nẹ, wẹ vbe sọ wẹ, ne eghan ne ọ si wan sẹ ne uwa eva. Ọni, afianma ẹrọ. Afianma ẹrọ ni. Wẹ ya. Akobẹ khian wẹ ha. Wẹ khian. Viri viri, a ghẹ gbe viri viri. Viri o. Viri viri, a ghẹ gbe viri viri. Ọya nọ mọ. Iviri, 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 viri viri o. A ghẹ gbe viri. Ọmọ khin. Suọwẹ. Suọwẹ. Wẹ, wẹ dẹ gbe okhuo rhunmwuda. E baba wey dey smell khian la ku. A wa ye wheelbarrow ya dada. Ọ isiku na do mudia. Ọ rhie microphone. Mama kpoi. Mama kpoi. Mama kpoi. Akpama gu mwẹ mi rhie ye ku ye. Hey! Ọkuma o. Wa ta kpa ẹmwẹ wẹ. Okpoi. I. Gẹ. Mẹ te wẹ gọ wa si wan, u wa lighe ya. Mẹ a bi wa. Wẹ. Ubẹghe. Okpoi de tota ye ọsuẹ. Ọ gha kua nene. Ita. Nene, nene. Ẹ jọ, ma, o wa la ikire. Nuriri ka e. Ni mẹ. Enu wa ma gbọ si wọn se. Uwa. Wa tuta, wa tuta. Ọni, ọni ti baba. Ọni, ẹni rẹ ba mi, wa ni na wa ta wa. Itohan. Wẹ vbe iyẹn. Ye mwẹ. Sokpan ọ rhie igho rre ghẹ vbene uwẹ a ta na. Wẹ vbe igho. Iye ọsọ. Wẹ, I wa rinmwian Osanobua. Mẹ ya ya wẹ rhie asin igho vbe ẹdẹ ọkpa. Rhunmwuda, a wẹ ẹmwẹ ọmwa ne u mwẹ ne igho. Ọ sẹ mẹ sẹ egbe ọnọ. Ẹ o, ivbi iran ke ya mwẹ rhie zin igho. Ọni sẹ. Wa, ovbi gu mwẹ guan. Ya ye igue vbe akhuẹ. Igue? Rhunmwuda, emwi ye mwẹ wa da nẹ. Vbene I ghi miẹn sẹ, vbene I ghi a miẹn. Ọ wa vbe ma vberriọ, rhunmwuda, a miẹn rọ vbe iye. Iyobọ, deghẹ u tama Osasu wẹ. Ẹ tama vbe nodẹ. Ọ kue yọ vbe. Ẹ deghẹ ọ wa nọ sẹ mwẹ. Ima wa lele wẹ rrie igue, a ọ sẹ eba na. Ẹsẹ. Wẹ, iya ye wa mwẹ zẹ vbe uwa. Rhunmwuda, ya wa ya ye egbe mwẹ ku vbe ẹzẹ. Ẹ wẹ hia. Ẹ da wọn ghe. Ẹ dede ju do rhunmwuda wẹ ba khuẹ. Ọ sẹ ne ghẹ ivie. Wẹ ivie ni ta ni na ni tama uwa ni. De ma na rrie owa mẹ, ma na sa mẹ. Ma ghi sẹ evba, ọ wa la uwẹ zẹ. A mẹ te wa mọ ọkpa wa bi la mẹ wọn. I na keke ya si yẹn ladian. Jesu. Ẹ ni ku. Wa ẹ ju do. Ọ ghi mẹ vbọ. A wa sẹ evba, wẹ ko rhie mwẹ la ebuka kpa vba. Wẹ emwi ya nian. Vbe evba ni. Emwi ne emwa yan ruẹ, Osa sinmwi ọ. Ẹ ẹko. Wẹ evba ni. Ya. Ẹ ya na. Tama enu ẹgbe. Ẹ tama uwẹ gbe. Mami, ibo i wa mose o, ibo i wa kpe wa. Otasogie, ibo rre ẹvbo na? Ivie, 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 Iyobọ. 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 Okay, no. Iyobọ. Iyobọ wẹ na, iwe mi Iyobọ. Iyobọ, Iyobọ wa mose. Ọtọ ma gbe. Iyobọ rre ẹvbo na. Ọtọ ma gbe. Iyobọ rre ẹvbo na. Ee, Iyobọ rre. Ẹ o, erha Iyobọ kan mwẹ. Erha Iyobọ khian ru mwẹ. Ọma, ọma, wẹ sẹ. Ọma, wẹ sẹ. Ọni wẹ ni do tama wẹ. Wẹ sẹ. Ọma, wẹ sẹ o. Nọlasa, wẹ sẹ. Kọ, wẹ sẹ o. Iyobọ, Iyobọ. Iyobọ la ẹvbo na, ọ ma rre do nẹ ẹmwẹ mwẹ. Ọ ma rre do nẹ ẹmwẹ mwẹ. Ẹ i re Iyobọ tama mwẹ. Iyobọ vbe iran rri mwẹ a rrie Ẹdo. Ma miẹn Iyobọ. Iyobọ na la ẹvbo na, ọ ma rre do tama mwẹ. Ọ ma rre do tama mwẹ. Ọ ma rre do tama mwẹ rhie la ẹvbo na. Ọ ma. Iyobọ wẹ sẹ o. Wẹ sẹ. Ẹse khian kpọnmwẹ ẹre. Iyobọ la ẹvbo na, ọ ma rre do nẹ ẹmwẹ mwẹ. Ọ ma rre do nẹ ẹmwẹ mwẹ, mẹ nọ si Iyobọ. Ọ ma. Okay, wẹ ye madam. Ọladian, wa na wa. Ẹ wo wẹ mọ rẹ ra. Ọna, ọna ọgba mẹ. Ó miẹn miẹn mẹ. Agbọn rere wa. Lawa lawa o. Ye. Iye. Arowa. Ye. Oh, arowa. Ye. Awa ye. Ye. Mẹ lẹ iyobọ. Owẹ. Ah, mẹ lẹ iyobọ. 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 Mama, mo dia mi ne gba ya bo ke. Wa ke yo. Yeah, that's okay. Ọmọ kọ ma ni iyobọ. That's okay. Umu ya rrie Ẹdo. Ẹ o, ọya mo khian. Baba, ẹ kọ mọ mi gba de. Ewu, wa ghe mọ. Ẹ to mi je ni ne. Ọna wẹ mi vẹ. Ewu, ye ọmọ mẹ bo. Wẹ se egbe mwẹ mi vẹ. Wẹ se Osanobua khian vbe wọ bo ni. Osanobua, emwi ẹfe nọ da wo ne ọ wẹ ni. Oya ne ọ rhie Osanobua kie ẹre. Vbene u ya kie oya ne ọ rhie ọmẹmẹ na, wẹ sẹ vbe ivẹ, wa ya bọ khian kọ. Erha uwa vbe iye uwa wo. Egbe na wa ya. Oye na miẹn te irẹn gu wa de vbe ivẹ. I da miẹn ẹvbo vbe na rhie mwẹ. Wẹ a nu irun mwẹ wẹ wa le. Wẹ ka gba wa le rẹ. Bọ khian. Kumi. Ewu, ena ya wo mẹ. Ivẹ wẹ sẹ. Ewu, ivẹ wẹ sẹ ivẹ. Kọye. Ivẹ, ivẹ, ọkpa ẹmọ ivẹ. Gama, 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 gama o. Gama, gama o, ma mẹ ke, akpita yẹ gama o. Ee, wẹ sẹ ivẹ. Umu ọkpa nẹ. Ee, ọkpa mọ, wẹ sẹ ivẹ. Wẹ sẹ ne odọ vbe sa mẹ gun ọghọ ọmọ ni, ọ yọ ọkpa wọ ma nẹ, ye eva wọ ma nẹ, ye eva. Ẹ ọmọ ọkpa nẹ, a gbe dọ vbe ke. Mi vi, ya zẹgẹ, mi vi, owa. Ẹ o, ẹ o, ẹ o, ẹ o, mo ve, ẹ mo ve na tọsẹ, mo ve wa ke, wa ka mi ra ẹ. La, emọ ne u viọ rre ne I ka rhie rae nian ni, wọ́n rí mi. Nọ. Ẹ ni rhie rae ni ba. Ẹ ojú ẹ náà. Àmì jẹ́ nọ ma vbe na na rẹ, ọ yẹ mẹ sọ ma. Yobọ, Ivie, yobọ, ọbọ, kọ, kọ. Wa baba o. Ẹ, ọsẹ nẹ Ivie. Oh, Ivie. Bọkhian, ebe ya ye. Tota, kọ. Ẹ, wẹ sẹ, ya mudia ma. Kọ. Ọsẹ wẹ na. Ẹ, yobọ, inu nẹ ma o. Yobọ, la ẹvbo ne ọ ma vbe nẹ mwẹ mwẹ. I da wa dee na. Mẹ te die uwẹ, iye na ni ka rhie na ni ke a die wa. La mẹ. Toto ta. Ẹ wa, ya, gun wa rrie owa. Inu ọ gha ta tama mwẹ vbe irẹn miẹn vbe owa dia. Inu ọ gha ta. Ẹ, ọ si ma ni. Oh, I gele miẹn. Bọkhian. Kọ, kọ, ivbe kọ yọ. Ya ye emwi ya ma. Emwi ya ma, ọ ma ya sẹ owa. Ẹ wẹ kpa vberriọ, because ne ma rhie vbe iye wẹ iran mu vbe ni ma. Ẹ wẹ, ọ mwẹ egbe mwẹ, ẹhẹn, wa wẹ sẹ. Iwinna gu ma rhie vbe ni. Ẹ o, wa rhie vbe wa. Ya do miẹn wẹ. Ọ ma. Kọ wẹ ko. Kọ. So. Ama si gu. Akin. Ivie. Ọni ye ma wẹ ma bẹghe ni de wan na sa. Ni a tota wan na, ni a fe ke ni. Ye gbe la wa. Wa o yo si. Iyo. Wa na khu iyo. Mo ka kere, wa khu iyo wo. Iyo wa sa. Iye. Eyi wa wọn ye wa. Ye vbe deba, ọ sẹ mwẹ mu ọgha ta na ta wẹ iyobọ la ẹvbo ne ọ ma nẹ. Iyobọ rre igue nẹ, iyobọ ma nẹ ẹvbo. Ọma, ẹ rhie iyobọ te tama mwẹ ye. Iyobọ vbe irẹn gha la Ẹdo, vbe iran do rhie emwa rrie Ẹdo. I ma miẹn iyobọ, I ma miẹn iyobọ. Ọni wẹ wa wẹ. Deghẹ iyobọ ma na ghi do rhie wa rre. A ma lo ghi ye obọ ladian. Osanobua vbe rẹn ne uwẹ. Odọ vbe. A ghi tama uwẹ ye obọ ladian. Inu ọ ta tama mwẹ. Ọ tama mwẹ. Ọ vbe ye obọ ladian nẹ, ye obọ ma do nẹ mwẹ. Ye wẹ vbe owẹ. Ọ ma. Ye obọ ma do nẹ mwẹ. A nẹ mwẹ wẹ. A ma wẹ a do ye evbare. Ẹhẹn. Ya kue emwi do lele a rrie do. Ya kue emwi. Ya kue emwi ne ọ do buẹ. Ye vbe ya kue emwi buẹ ne ye kpokpa nẹ. Ẹhẹn. Ẹnẹ kọ hẹn wẹ. Yo ma, ẹ mu. Ẹ mu ẹ kaka, ẹ mi yo. Ẹ kẹ gbe. Ẹ, owó yìí mẹ́tọ́ ni màá bá mi gbà. Wẹ wẹ kọ ni. Dẹ wọn wà nọ ibi. Ẹ mọ wọn nọ pa. Ẹ, mo si ẹ. Mo ma unu ye do. Die ti mẹ unu wẹ ye do kada ya. Wa le jo nene. Wa jo nene. Iyobọ tama mwẹ, ọ vbe yẹ mianmian. Iyobọ tama mwẹ, ọ vbe yẹ mianmian mwẹ, ọ vbe yẹ do le emwa rrie do. Ẹ gbo, ẹ gbo. Ẹ na miẹn wẹ iyobọ. Ọ sẹ do nene nian, ọ mianmian wẹ. Ya khama iyobọ wẹ, vbene a ve, erriọ a mu mwẹ to, a wẹ na rhan. U ma rẹn? Irẹn wẹ yi. Mẹ ne ya fa udu. Irẹn vbene uwa ti ru yi. Iye mẹ o. A mu mwẹ to. A wa rhan ẹn. Iyobọ. Iyobọ. Te khian wa iyobọ ni. Irẹn ma na do mu wẹ. Ọ wa iyobọ. Ọ do. Iye ọma. De ne iran kpọkpan. Ya kpọkpan, ivie, ya mẹ vẹ yan ọre. A yan mọ yi. Ọ kpe de na yi. A mu mwẹ to. A wẹ na rhan. A khama na gba ju ma. Aro eha gha koko yọ ọghọ bo. Eva ladian ya sunu ma. Ọ wẹ ghi mu ọkpa kẹkan ne ọ ru owa ni, ya ghi so iba ẹre. Ọ wẹ ghe. Wẹ wẹ ghe. Ayọ na ọna, ọ gu mwẹ mu uwa na ya rrie okhuo. Ọ biẹ ọzuọ ne ọmwa. Ọ biẹ ọzuọ ne ọmwa nia. Ya okhuo ne ọ gu mu uwa ọzuọ ni rre. A wẹ gba. Da. Unu wa nọ yi. Ọ wẹ na wa. Wa wu rẹ dia. A ta sa ire wọn sa nọ, ma lórí igho mẹ mẹ. Iya, ìwà tó yòbó rẹ, yòbó rẹ, ewúrú bọ̀ rẹ nọ. Ma lórí igho mẹ mẹ, na kha mẹ yi. Ya wa do de mi ni, ẹ wa ta fi fo. Eri arọ, abaka osa, eri arọ. Eri arọ, edi alobo. Awa yẹse. Ẹgbẹra. Iyo. Ye. Owe. Owe ni mu ẹ. Amen. Iyobọ nọ. Ọre, owe ni mo na nu. La nge. Ni. O la o. Ai, di fe mu gbọn. Hey! Ivie o! Ivie! Lare, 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 dọgẹ. Emwi ọyun nua sunu. Kere na hina. Ye, ye, mẹ. Lare, ikọ nọ mu gu mwẹ. Ikọ nọ mu gu mwẹ ni jọbọ. Ọmọ dẹ gu mwẹ ni jọbọ. Ọmọ dẹ gu mwẹ ni jọbọ. Ọmọ, ọmọ wa gbọn. Ibo wo mọ na ya gbọn? Ọmọ wa gbọn, ọmọ. Isẹ o, isẹ. Ẹ gu mwẹ ye ye. Isẹ. Ọ khian wu yi. Isẹ. Ọ khian wu yi ghi jọbọ. Isẹ. Yo, ọmọ Mose. Wẹ ni ka vbe tama wẹ vbe dẹ. A ma ghọ wẹ sẹ. Ọ wẹ sẹ kakabọ vbe uyinmwẹ ni. A o gha gban nọ ẹ. Ẹ kẹlẹ ghe ni tọ a ma egbe. Wẹ sẹ. Ya bless wẹ, emwi ne ọ viọ rre, ya dọlẹ ya yi. Ya dọlẹ yi. Ivie. Iran ye, iran ye. Kọye. Ọmọ wa ẹko. Mu mẹ. Mu mẹ. Ẹ wa bọ khian la egbe iyobọ. Iyobọ, ọ na wa rhie oso ukpọn, ọ na wa si go ọkpa kẹkan. Ọ na wa rhie iyobọ. Wẹ rhie gie tọlọ ghe ẹwẹn ya miẹn ukpọn rua ma wẹ te iran ban wan lele. Ogbobọ ne ọ khian la egbe. Iran miẹn, iran miẹn ẹsẹ ọ khian gbọnọ gba ne ọ ya guẹn, ya guẹn ye ẹsẹ. Iyobọ, uwu a do rhie emwi a rhie ẹdẹ. Ẹdẹrẹdẹ nọ mu ukpọn, uwẹ ne uwẹ mu gun ẹsẹ, ọ gha gbe o. Sẹ ọ gha gbe. Iye. Iye. Nene ọ ye, u mwẹ ẹwẹn tota. Uwu kọn. Wẹ mẹ wẹ ne mu ukpọn na rre na nia, eh? De ọ gele wẹ ni, wẹ ma te Osanobua. Ẹyin ọ khẹke ne ọ tobọ ẹn mu ukpọn yi, wẹ iye miẹn, wa bọ owa o. Te ọ kha, ọ do ya zẹ ẹse ne ima. Ma yere dian. Ẹkpa wa rre. Wẹ, ẹghi vbe ẹdẹ na ni, iran ya rre ẹguẹ vbọ. Iran ni khẹ ni kọ de ni. Iran ẹdẹ egbe ni lẹ ma. Iran ya ẹkpe ni. Wa rre. Iro wa ye, ikpa wa rre. Ye rere rre o. Ya ya miẹn. Ka vbe a yan. Ne ọ kan mwẹ iyobọ rẹ, iyobọ khian gu mwẹ to na. Iyobọ ni, mẹ a lọghọ ẹsẹ ni, ne ọ gu ima sẹ. Iye a vbe rẹn, vbene a wo ye, a wo ba. Vbene a wo iyobọ, emwi khian wu iye. Iye mu wa ẹtin. Mẹ rre nẹ, ya gbe mwẹ ma o. Ya ba wa rre. Ikpa wa rre ye rre wa khọe. Iyobọ. Iyobọ.